Borok Kathal Sunai parani takhuk Silem Debbarma, bihikni mung Sahina Debbarma. Borok hisangnwino borok Bangalore o thangwi company samung khailaimani, nukhungni bagwi rang puisa ajina hinwi company o borok thangwi samung khaimani. Phiyaba thangnai 17 tarik 5 mas 2022 ni salmari o social media ni bisingtwi takhuk Silem Debbarma koktwma karimani wngkha. Khowai Tulasikor amchaini takhuk Subhas Debbarma Bangalore no tongo. O Bangalore no bihikno khogwi tlang thangkha hinwi koktwma karimani. Phiyaba agi takhuk Subhas Debbarma, takhuk Silem Debbarma eba bukhuk Sahina Debbarma thangbai bai kumui hinwino borok kaham ekdom relationship tonglaimani. Phiyaba tabuk takhuk Silem Debbarma kok silchama hwnkhe takhuk Subhas Debbarma no bihik khogwi tlang thangkha hinwi koktwma karimani. Phiyaba kumui si hwnkhe, bai si hwnkhe, bahai khe takhuk Subhas Debbarma bihikno khogwi tlang khna, abo tabuk uansuktai. Kwmamani 3 din ni yagulono takhuk Silem Debbarma bihik Sahina Debbarma no kariui mankha, tabuk takhuk Silem ni logi o no tongo. Tai takhuk Silem Debbarma phone twi tamo kok sakha, khwnai tongdi puila simi paitha jora o mangpili no. Takhuk nono chini Kok TV ni koktwma o nono lamsogo. Kok hwnkhe, kisa salo nini bihik je kharwi thangkha Subhas Debbarma hinwi nwng koktwma o nwng karimani, je social media o karimani. Nini bihikno nwng tabuk made mankha na manya na kubui de kharwi thangkha? Bobo hai? Lahai to mankha. Boro manwi kha? Bangalore City o to House Road Central Jail. Oh, bobo hai khe tong tongwi manwi kha nwng nini bihikno? Borok lama o thangwi ang manwi kha, borok dol borok kaisa tongna hayo. Oh, hwnkhe kubui kubui no nini bihik nono yakarwi no khar thangkha haida? Aphuru thangkha ta ang duty thangkha ni. Oh. Adino horo kisa walai khe bo bai. Horo walai khe hwnkhe bono daga rikhe bo kwlai thangkha do. Hwnkhe ang phungo sajaka bono hini duty thani, duty thana hini sajaka do. Hwnkhe duty thaya hwnkhe sorry hanya hini tongo, sorry hanya tong di, ang thangkha duty hwnkhe, sal 10ta khe ang nukha liya ta. Ano ani je room bara tongo, ono ano phone khaikha. Nini oro tongnai rok jotono kharang bai kha bwle, manwi kwlwng kha khamai kha hinwi sao. Hwnkhe ang tangwi khana nang borok, ani bihik bo bihik ang bai tongkha bwle. Hwnkhe tabuk hwnkhe norok le bo jaga o tong, je Tripura no hoite da nini bihik no Subhas Debbarma khogwi tlang thang na kiba o Bangalore je samung tang tongmani o samung Bangalore no hoite no khogwi tlango? Bangalore hoite no ta, Bangalore ang Tripura tong ya. Bangalore no hoite borok bo jaga kharwi thangkha? Bangalore no ta ang to, ang no tongo Kolar district do. Bangalore Kolar district ta ingo, ingo bo khe ingo center tongo. Mane norok Subhas Debbarma, je Subhas Debbarma tongmani bo aro Bangalore no, ta norok tongmani bo Bangalore no. Ang to Bangalore no kisa, Bangalore side border khlaio ang to. Acha. Hwnkhe nini bihik abo hai khe bo bai je Subhas Debbarma kharwi thangmani koi din kakha? Nwng manya? Maya, 3 din, 4 din kakha. 4 din? Hwnkhe 4 din ni bisingo nwng social media o kariwi rikha, mane nini bihik kharwi thangkha hinwi. Hwnkhe e pore o hwnkhe je nwng bo bai khe nwng nini bihik je Subhas Debbarma thangkha hinwi nwng sai mankha? Ang aphuru kisa ter mankha ta. Bo bahai khe ter mankha, kisa sakari sarai sarai khe. Aphuru sao, ano sai kwlang wa din horo do, je wala bini no. Nwng sao bo sao ano nwng chwla kwrwi khe tongmano, hin swng mano. Hwnkhe? Chwla kwrwi khe tongmani hwnkhe ang saka ang tongmaya, sondar khaimaya, adi khe. Hwnkhe amo sama gwnwi, borok ang bai wala bai nugwi borok khalamai khe jotono. Sabo kharwi thangkha mane Subhas Debbarma ni nogo phaijak? Adino borok nogo phaijak, bo bai thang khalamai khe jotono. Adino khe joto ang mani mani thumwi tlang thumwi kha borok. Kharmani bo tarikh o khar abo? 17 tarik, 17 tarik 2022, hwnkhe phung 10ta o. Mane 17 tarik 2022 no mane 17 tarik koi mas ni, koi mas choli tongo o mas? O mas no. O mas, mane 5 mas choli tongo ta? May mas. O mas, o mas, dak tongman mas. Acha, acha do. Hwnkhe e pore aboni yagulo hwnkhe nwng bo bahai khe nwng social media o kariwi rikha je nini bihik no kharwi thangkha, kiphil phailiya hinwi nwng bo bahai khe sai nwng mankha? Ang je social media o wngkha saka, bono saka, ang jesa borok phano ano o video naiya, bono calling khaidi ano, hwnkhe manai, mankha ano phone khaidi, hwnkhe bo mankha. Mane ko ang ko no social media bo ang saka, swrang kha saka. Ang ani bwrwi no mankha ang saka ta bono social sir no bo. Hingke tabuk khai nwng je nini bihik no manmani je Subhas Debbarma no khogwi tlamani, kubui no Subhas Debbarma nini bihik no khogwi tlango na? Hingke tabuk je tak mankha hingke nwng tabuk Subhas Debbarma no je nwng abo hai khe mane je khogwi tlangkha hinwi je social media karimani tak Subhas Debbarma no le nwng tamo sanai ba tabuk lukurok no tai tamo sanai? Ang lukurok ta kaham khe tongthong bo, bo atwi tam thung ta. Hingke Subhas Debbarma le kaijak da na kaijak ya sikla de? Bo kaijak bwsla to sikla sogwi ang 20 bosor 21 bosor tongkha bwsla. Oh, hingke nini bihik ni tabuk logi bo cherai to tong? Subhas bwsa da. Nini ta nini bwsa khe tora tong, nini bihik ni logi o nini bwsa rok thang tora tong, na kiba bwsa nwng bai da tong? Bwsa khe nogo mangno, ang bai kwrwi. Oh, mane Tripura o? Tripura o tongo. Oh. Hingke norok kaijakmani le bisi bwswk bwswk kakha? Chwng motamoti 15 rok kakha. 15. Hingke tabuk jodi Subhas Debbarma jodi tabuk nini uporo tabuk jodi sino ang nini bihikno khogwi tlangma jat hingke kiphilwi rigwlak khamung, nini bihikno tlangma jat hingke ang rigwlak khamung hinwi jodi Subhas Debbarma tabuk nini sakao taisa ulta majra rikhe nwng Subhas Debbarma no tamo sanai? Ta atwi tang thung, atwi kamno ta tang thung hinwi ang bono koi ta jotono no. Mane abo khe buini bihik bwsano ta khokto hinwi nwng koio? Buini bwsano jesa bono to ang phang tong, jesa bono to atwi tang thung. Nini mung hwnkhe? Selim Debbarma. Nini bihikni mung hwnkhe? Sahena. Sahena Debbarma. Do acha hambai takhuk hwnkhe nono jora rimani bagwi, tamo hwnkhe nwng tabuk Subhas Debbarma je khogwi tlango hinwi nwng kok silchamani tabuk Subhas Debbarmani yakni nwng nini bihikno kiphil mankha. Hwnkhe tabuk to nini bwkha motamoti swrai swrai nangkha haiya diba? Hwnkhe tabuk tei lukurok bo sai mansinai, lukurok bo khwnasinai, tamo hwnkhe nini bihik je Sahena Debbarma je kharwi thangmani Subhas Debbarma bai sotik no kharwi thangkha ba kharwi thangya ba tabuk lukurok sai mansinai, tai social media ni bisingtwi bo kharwi thangmani koktwma khwnakha haiya da? Hwnkhe tabuk nwng manmani bisingtwi tabuk lukurok nono mankha kaham no wngkha hinwi lukurok bo nono hinsinai ba nini bihik kiphil phaikha ba nini bihikno tabuk lukurok tamo sana abo tabuk lukurokni message no chwng nai tongo ta lukurok tamo swino tamo sano comment nogo haiya diba? Ang jesung atwi ta buini bihik bwsa atwi tang thung ano ba ang phano atwi tang thung hinwi ta. Do hwnkhe hambai nono, chini kok tubui o jora riwi phone twi kok samani bagwi takhuk do.